Siapa yang voting kan? Oh, ya so, boleh so. Iya. So, sorry. Aku minta apa? Ya. Kok mamu aku nggak sudah kita ayah itu nggak sudah. Mas ini kok? Mas Wat wil je? Ik wel, ik ben al maar vast. Als het is kabaal hier. Nee, jij? Ja? Ja, dat is het. Zo. Kunnen wij nog meer dan voor jou? Ja? Agak mau verder hoe? Ja, ja, dat is kabaal, ik ook niet waar zo.